Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak dosen pembimbing Dr. Insinyur Taufik Hidayat, SPMPM. Saya akan mempresentasikan seminar praktek yang berjudul Analisis Proses Pemotongan Besi Plat dengan Mesin Laser Cutting GS 3015C PT Pura Bersama Engineering yang dibuat oleh Adi Prasetyo di 2022 403. Untuk latar belakang penelitian, seiring berkembangnya industri manufaktur, diperlukan metode pemotongan yang menghasilkan proses dengan cepat dan presisi. Teknologi CNC laser cutting menjadi pilihan karena mampu memberikan hasil potongan yang rapi dan akurat. PT Pura Barutama Operasi Engineering menggunakan mesin laser cutting GS 3015C dalam kegiatan produksinya. Namun, hasil pemotongannya sangat dipengaruhi oleh pengaturan mesin, sehingga diperlukan analisis proses pemotongan untuk meningkatkan kualitas hasil dan efisiensi waktu produksi. Next. Dan untuk tujuan penulisan dan batasan masalah. Untuk batasan masalah, yang pertama penelitian membahas langkah pengoperasian mesin laser cutting GS 3015C yang berkaitan dengan efisiensi waktu proses produksi tanpa membahas biaya operasional, perawatan maupun modifikasi mesin. Untuk yang kedua, pembahasan pembahasan dibatasi pada analisis faktor proses yang berpengaruh terhadap hasil pemotongan meliputi daya laser, kecepatan pemotongan, tekanan batu dan persensa. Tujuan dari penulisan ini yang pertama mengetahui langkah pengoperasian mesin laser cutting GS 3015C dalam upaya memaksimalkan waktu proses produksi. Untuk yang kedua, mengetahui faktor-faktor proses yang mempengaruhi kualitas hasil pemotongan menggunakan mesin laser cutting GS 3015C. Profil perusahaan PT Pura Barutama Divisi Engineering, Industri Manufaktur Mesin Industri, dengan alamat Jalan Raya Pati Kudus, nomor 12 Kecamatan Pulau, Kabupaten Kudus, Jawa Tengah. Untuk dasar teori, laser cutting merupakan proses pemotongan material menggunakan mesin laser daya tinggi yang dikendalikan oleh sistem CNC atau disebut juga komputer numerical control. Energi laser difokuskan pada pembakaran material sehingga material dapat meleleh atau terpotong sesuai program. Teknologi ini banyak digunakan dalam industri manufaktur karena mampu menghasilkan potongan yang presisi, rapi, dan efisien, khususnya untuk material lokal seperti mild steel yang memiliki sifat mudah diproses dan banyak digunakan dalam kegiatan produksi. Next. Studi kasus ini membahas proses pemotongan plat baja berukar pun rendah dengan tipe ASTM A106 menggunakan mesin CNC laser cutting GS 3015C di PT Pura Barutama Engineering. Proses dilakukan mulai dari persiapan material hingga pemotongan secara otomatis menggunakan sistem CNC dengan tujuan menghasilkan potongan yang rapi dan presisi. Hasil pemotongan menunjukkan bahwa proses pemotongan berjalan efisien dengan kualitas hasil yang baik serta tidak menimbulkan perubahan signifikan terhadap sifat material, sehingga mesin laser cutting GS 3015C efektif digunakan dalam mendukung kegiatan produksi. Untuk analisis dan pembahasan pengujian struktur mikro seperti
seperti gambar di kanan, berdasarkan hasil pengujian struktur mikro pada spesimen baja, terlihat bahwa struktur mikro didominasi oleh fasa ferrit dan fasa ferrit. Fasa ferrit tampak sebagai area berwarna lebih terang, sedangkan fasa ferrit terlihat lebih gelap dan bertekstur kasar. Keberadaan ferrit menunjukkan sifat material yang relatif lunak dan kuat, sedangkan ferrit berperan dalam meningkatkan kekuatan dan kekerasan baja. Distribusi fasa ferrit dan ferrit yang cukup merata menunjukkan bahwa baja termasuk dalam kategori baja karbon rendah dengan struktur yang stabil. Struktur mikro ini sesuai dengan karakteristik material real steel yang umum digunakan dalam proses manufaktur karena memiliki keseimbangan antara kekuatan dan keuletan. Hasil pengamatan ini mendukung hasil uji mekanik yang menunjukkan bahwa material memiliki sifat yang cukup baik untuk aplikasi produksi. Untuk pengujian kekerasan hardness Rockwell C scale atau disebut juga HRC, berdasarkan hasil pengujian kekerasan Rockwell C pada spesimen baja retail ASTM A106 dengan posisi titik uji horizontal, diperoleh nilai kekerasan sebesar 79 HRC, 85 HRC, 93 HRC, dan 86 HRC. Perbedaan nilai kekerasan pada setiap titik uji menunjukkan adanya variasi sifat material pada permukaan spesimen. Namun secara umum baja steel ASTM A1. Kesimpulan berdasarkan hasil analisis dan pembahasan yang telah dilakukan dapat disimpulkan bahwa penerapan mesin CNC laser cutting GS 3015C pada proses pemotongan plat baja karbon rendah dan steel di PT Pura terutama kulit engineering mampu menghasilkan proses pemotongan yang berjalan secara stabil, presisi, dan efisien. Hasil pemotongan menunjukkan kualitas tepi potong yang relatif halus dan konsisten, serta waktu proses yang lebih singkat dibandingkan metode pemotongan konvensional. Selain itu, hasil pengujian struktur mikro menunjukkan dominasi fasa ferrit dan ferrit yang sesuai dengan karakteristik baja karbon rendah, sedangkan hasil uji kekerasan menunjukkan variasi nilai kekerasan yang masih berada dalam mental yang dapat diterima. Selain itu, pengujian material mendukung bahwa proses pemotongan yang dilakukan tidak menimbulkan perubahan struktur material yang signifikan dan masih sesuai dengan sifat mekanik yang diharapkan. Dari hasil penelitian ini menunjukkan bahwa penggunaan mesin CNC laser cutting GS 3015C layak diterapkan sebagai metode pemotongan utama dalam proses produksi karena mampu meningkatkan efisiensi waktu dan kualitas hasil pemotongan. Temuan ini juga dapat menjadi acuan bagi perusahaan dalam mempertahankan dan mengoptimalkan pemanfaatan teknologi laser cutting pada proses manufaktur yang serupa. Saat dokumentasi. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.